Yadiastun sakadi asapunika mungguing daging atur pada wateking bebutan. Mangda ja matilar makadi linggih lungguh Ida Hyang Batara Siwa sakémangon. Nénten kayun Ida Hyang Batara Siwa sakti sané mangkin jaga matulak. Duh pisan. Bebutané ngaksi. Saduaning Ida Hyang Batara Siwa sakti sané mangkin ten kayun matulak mawali. Ngawasanayang kalintang kabrahmantian samakasami réncang Idané pamekas para wateking bebutan makasami. Hyang Siwa raris karebut. Sangkana jengah héran samakasami para wateking bebutan. Kadi rasa sinarengan ngrebut makadi linggih Idané Hyang Batara Siwa. Saking kangin buta petang. Sané kapertama sampun sayaga sané kabaosang buta petang. Jaga ngrebut sapangrauh saking kami. Uli kelod buta barak. Ipun rawuh. Nglantur raris wateking bebutan sané mawarna barak. Sapangrauh saking kelod sampun sayaga jaga ngrejek makadi Hyang Batara Siwa. Saking kaja buta ireng. Riwus sakadi asapunika sané mangkin rauh makadi buta ireng. Saking kaler sampun taler sayaga jepuk maring Ida Hyang Batara Siwa. Saking kawah buta kuning. Ri sasampune sakadi asapunika sane mangkin taler rauh makadi buta kuning kabaosang, sampun sayaga taler saking jagat kauh.